Shepherd I gyfeiriad Hunt sy'n rheoli yn hyfryd, yn gwadd Amon lawr y chwith. Mae Owain Jones yn gwbl rydd yn y cwrt. Os all Amon ddod o hyd iddo fo, ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd. Ddod gan Jones ddigon i wneud, a mae'n gorffen honna mewn steil. A dyma Sion Bradley. Bradley fewn i'r cwrt, y torri tu fewn. Sion Bradley! Bradley'n rhoi Caernarfon ar y blaen. Mae'n cael tymor gwych ac am gol oedd honna. Nisni, ni gosod ti i pŵl. I'r canol mae'n dod, cael ei chlirio. I ymwyl y cwrt at Harrington. A dyna chi ergyd nerthol gan Ryan Harrington. Fel roced heibio'r golwr. Shannon yn bas y clitharol lawr, a dechrau ato mewn at y golwr. Absalom ar gic, wedi dal ar y gwynt, a mae dros ben y golwr! A mae Kelland Absalom y golwr wedi rhoi'r bal ar y blaen. O'i gwrt Cosby i hun. Arsan. O, eibio un yn hawdd. Arsan yn argydio! O! Mae'n berl i'r gornel ucha. Gôl o'r safon ucha i'r gornel ucha gan Naim Arsan. A mae'n edrych yn debyg fel mae dyma fydd cyffyrddiad cynta'r gêm i Declan McManus! O, bendigedig! Downs. Lawr yr asgell i hir. Fel ar draws. Downy. Jones, gwne atacpan. Jones derbyn y bel yn ôl. Dyna chi gol hyfryd gan Bae Colwyn. Danny Davies at Routledge. Routledge ar draws at Marriott. Marriott o bell! Gwefreiddiol! Bosteg gan Chris Marriott o 20 lla yn canfod cornol y rwyd. Firth. Oh, o, Disney dan bwysau go iawn yma yna. Bael cael ei dweud gan Brobbel! Oh, hyfryd gan Ryan Brobbel!